Start. Sa, se, si, so, su. Dati pa balik sa Hindi, okay lang. O, ito na. O. se, so, sa, su, si. Su, si, so, se, sa. So, sa, su, si, sa. Si, se, si, so, se, sa, so. Sa, si, so, Louder. sa, Ito. si, Ito. so. Ito. Isa. Isa toy. Sama. What is the sama? Sama. Kunyari, kasama. Alis. Kunyari, kasama, alis. O, tapos ito. Mesa. Ano yung mesa? Ito, table. Ito. Pasok. Yung ano pasok? No, paso. Yung ano yan, yung burn. Kunyari, yung nag-touch ka ng fire, paso. Okay, next. Sa. What's this? So, what is the aso? Dog, di ba? Yung sese? Sige na. Wag mo na gano'n. You basa na lang. Read lang. Baso. Ano yung baso? Glass. Yung baso, di ba yung sa ano, bagag di-drink ka ng water? Ano pa? Ay, ano ulit? Sipa. What is the sipa? O, di ba yung sipa yung kick? Don't sipa. It's bad. Okay, ito. Sira. What is the sira? Sira. Yung sira, kunyari, yung toys mo, sira na. Sira na? Ganun. Ito. Sa. What is the usa? Usa. Ano yan? Deer. Deer? Yes, Sa. No, ano ulit? Si. No, ulit. Sa pa? I-check mabuti. Se. Da. What is seda? Seda. Parang, seda is tela ba? Parang tela ata yun eh. Cloth. Alam ko cloth yan eh. Okay, next. Susi. What is the susi? Key. Key. Di ba kunya sa door may key, di ba? Ganon. Susi. Ito. So. Ka. What is suka? Ano ba yung suka? Like this. Like that. Ito. So. Ay, ano? So. Ito ang na-start. Ano? A, E, I, O, U. U. So. What is uso? Uso. Latest trend. Uso. Ganon. Okay? Laso. What is the laso? Laso. Diba alam mo yan, yung laso? Yung nilalagay sa hair? Yes. Yun, laso, ribbon. Ribbon. Miso. Ayan. What is the miso? Miso, ulam. Ulam. May sabaw na isda. Ito. Si. So. Ulit, sa pa. Si, so, su. Su, so. What is suso? Suso. Yes. Suso is yung snail. Suso. Mabilis. Suso. Suso. Yes. Sabi mo, suso. Suso. Yan. Nandito tayo. Babasa. May. La. To. Ano ulit? So. Ang. Nang. Ang.
Ah, So you said set. okay. Ah, My. So. ulit. Su. Ah, Ka. Tang. ang. Ang. Baso. Ah, yan. Ah, May. Sa. ay, ulit. Si. Ah, Ra. ang. Ang. Ito ay yung A and G, ang basa dyan ay ang. Ang. Ah, ang. Ah. Ulit. Number 3. May. May. You read. Oh. Balik ka dito, di ba? Oh. Si. Di ba ito? Sa. Se. Si. Si. Hindi, si. Ano, may. May. Sira. Nang. Ang. Ang. Pa. So. Paso. Paso. Ayan. Oh. Next. May. Su. Si. Ah. Ang. Ang. Ito, ang. Ang. Yan, ang yan, ang. Ah. Ah. Ni. Ah, ulit. Me. Ah. Sa. Ayan. Ah. Next. May. La. So. May. Ano ulit? Isa pa ulit. Basahin mo ulit. May. La. Ah. So. Ang. Ang. Balikan mo to. Si. Ah, di ba? Se. Oh. Ang. Se. Do. Ay. Ano ulit? Da. Ah. May ulit. Number 5. May. La. So. So. Ah. Ang. Ang. Se. Da. Yan. Oh, next time. Ah, next time. Number 6. May. So. No? Su. Ah. Sa. Suso. Suso. Ang. Ang. Pa. So. So. Paso. Paso. Mabilis. Number 6 again. May. May. Mabilis. Paso. No? You read. Anong start yung letter? May. Ah, balikan mo to. Su. Ah, yan. Ah, may. May. Su. So. Suso. Suso. Yes, suso. Ang. Suso. Ang. Pa. So. Yan. Paso. Paso. Yan. Okay. Ate, send me to teacher.